Imeddukal, timeddukal, ansuf yes-wen tikkelt nniḍen ar tedwilt-nwen Awal Aẓidan. S lferḥ d ameqqran i ken-nufa daɣen i tikkelt nniḍen, i wakken ad nwali jmiɛ d acu i d-yeqqar wawal n Sidi Ṛebbi ɣef wayen yeɛnan tamsalt n ḥellu tameddit-agi, neɣ la guérison s tefransist, ḥellu ansi d-yekka, ma yebɣa-t Sidi Ṛebbi, yal amdan yettmenni ḥellu. D acu-t ḥellu? Amek i nezmer ad nesɛu ḥellu? Amek i nezmer ad nerbeḥ neɣ ad neṭṭef ḥellu? Bɣiɣ kan, i wakken ad nebdu, ad nwali d acu i d-yeqqar umawal ɣef ḥellu, neɣ la guérison, hein, s tefransist. Ḥellu, mi ara ruḥent licarat, hein, n lehlak akk n lǧerḥ deg umdan ma yella yehlek, dɣa ad d-yuɣal akken yella uqbel, ɣer lǧehd-ines, ɣer ṣṣeḥḥa-ines, akken i yella uqbel ad yehlek. Ihi, ma tessneḍ wabɛaḍ yehlek, d tidet, d acu yettmenni win ihelken? Ala ḥellu. Neɣ akken qqaren s teqbaylit, ala ddwa ḥellu. D aya kan i d targit-ines, d aya kan yettmenni ṣṣbeḥ, tameddit, leɛca. D acu kan i yettwali, yebɣa ad yeḥlu. Axaṭer ahat tessneḍ walbeɛḍ ihelken. D acu kan ay yettmenni, yettmenni kan ad d-yas wass, ṭṭbib ad d-yaf ddwa-ines, ṭṭbib ad s-d-yefk le traitement akken qqaren, i wakken ad yeḥlu définitivement. Bɣiɣ belli ad d-nini tameddit-a belli Sidi Ṛebbi, s tezmert-is, s lmaḥibba-ines, yebɣa ad ɣ-yesseḥlu. Deg wul-is yezdeɣ lebɣi i wakken ad ɣ-yesseḥlu, ad ɣ-yefk ṣṣeḥḥa yelhan. Lameɛna, si tama nniḍen, akken yenna Lmasiḥ, lehlak i yellan, mi ara t-yesseḥlu Lmasiḥ, yebɣa ad d-ibeggen, neɣ iswi-ines, yebɣa ad d-ibeggen lɛaḍima n Sidi Ṛebbi. Ur yebɣi ara ad d-ibeggen lɛaḍima n wemdan, meɛna, neɣ lɛaḍima-ines, meɛna lɛaḍima n Baba-tneɣ igenwan, ma ad d-yas ḥellu. Acu i d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi ɣef temsalt-agi n ḥellu? Ma nmuqel Lɛehd Aqdim, ad nwali belli yella yakan ḥellu-agi i d-yusan sɣur Sidi Ṛebbi. Lukan ad d-teɣrem di tektabt Igelliden, taktabt tis snat, ixef wis 5, dagi tzemrem ad twalim taqsiṭ n yiwen umḍebber n lɛesker n Sirya taqdimt, isem-is Neɛman, asmi llan les conflits, neɣ matalan umgarad gar n tgelda n Sirya akked n At Isṛayil, dɣa mi ara d-ẓedmen fell-asen, ttawin iklan yid-sen, wwin yiwet yellan d taklit, tella d taqeddact deg uxxam n Neɛman, donc amḍebber-agi n lɛesker, yehlek, netta irebbeḥ aṭas, akka ma tebɣam, les batailles, meɛna yesɛa lberṣ, neɣ s tefransist la lèpre. Acḥal iseggasen netta akkenni, dɣa asmi taklit-agi yellan n At Isṛayil, tenna-yas lukan ad iẓer belli yella nnbi di tmurt n At Isṛayil, ad iruḥ ad t-yesseḥlu. Dɣa imi yesla akkenni iruḥ, imi i yewweḍ, ihḍer d ugellid n At Isṛayil, u iceggeɛ-it ɣer nnbi Ilizi neɣ Halicaɛ. Imi yewweḍ ɣer dinna, yenna-yas nnbi ad truḥeḍ ɣer yeɣẓer n Yurden neɣ Lǧurdan, ad tkecmeḍ deg waman sebɛa n tikkal, u dɣa ma d-teffɣeḍ ad teḥluḍ. Dinna nwali tazmert tamezwarut, mačči kan dinna yeɛni i yellan, mi di Tira Iqedsen d yiwet deg-sent, amek Sidi Ṛebbi tazmert n ḥellu-ines yefka-tt-id ula di Lɛehd Aqdim, asmi d-yeffeɣ awal n Sidi Ṛebbi ad d-yeqqar, yeḥla s lekmal, yeṣfa si lberṣ-nni i yesɛa. Tagi ihi d tazmert i yellan deg ufus n Sidi Ṛebbi, yefka-tt-id. Ad nɣer daɣen, neɣ ad nwali daɣen tazmert nniḍen i d-ibanen. Lmasiḥ s timmad-is, aṭas, nebɣa n teswiɛin anda i yesseḥla. Lukan nɣer, lukan neḥseb aṭas deg-sent, yesseḥla iderɣalen, yesseḥla wid yesɛan lberṣ, yesseḥla wid yesɛan, ma tebɣam akken neqqar nekkni lejnun, neɣ ttuzedɣen s lerwaḥ n diri, yesseḥla mačči d yiwet neɣ d sin n lehlak, lehlakat, pardon. Ur bɣiɣ ara ad nbedd kan ɣef wannect-agi, meɛna bɣiɣ ad waliɣ amek tiqsiḍin n ḥellu-agi deg lehlak, ihḍer-d fell-asent wawal n Sidi Ṛebbi. Lmasiḥ daɣen yefka tazmert i yimceggɛen-ines, wid imi neqqar s tefransist les apôtres. Ihi les apôtres-agi yefka-yasen tazmert, akken ad nɣer di Luqa 9, ixef, taṣeddart 1 ami d 6, ad nwali belli Lmasiḥ ijmeɛ-d 12 inelmaden-is, yefka-yasen tazmert akked sselṭan i wakken ad ssufɣen lerwaḥ n diri, u daɣen ad sseḥlun imuḍan. D tazmert i d-yettunefken i yinelmaden sɣur Yasuɛ Lmasiḥ, ha? Yasuɛ Lmasiḥ yesɛa tazmert neɣ sselṭan i wakken ad yefk tazmert-agi-nni i inelmaden-is. Kan ad nɣer taggara n lpasaj-agi-nni, ixef, taṣeddart tis 6, ak-iqqar, ruḥen deg taddart ɣer tayeḍ, ttbecciren s lexbar n lxir, u daɣen sseḥluyen aṭas imuḍan. Di Metta 10, nezmer ad nwali daɣen amek imeslayen nniḍen i yessexdem, amek i ten-iceggeɛ, yenna-yasen, sseḥlut imuḍan, mačči kan sseḥlut imuḍan, sseḥyut-d lmeytin, s tefransist, ressuscitez les morts, hein? Yenna-yas daɣen, sseḥlut wi yesɛan lberṣ, ssufɣet lerwaḥat n diri, ayen i wen-d-ittunefken baṭel, kenwi daɣen fkem-t baṭel. Ihi, dagi iban-d d ayen yeṣfan belli Lmasiḥ yefka-d tazmert-agi i yinelmaden-is ad sseḥlun, ad ssufɣen lerwaḥ n diri, mačči kan annect-nni, daɣen-nni ad sseḥyun wid yemmuten. Annect-agi d ayen meqqren. Ad nkemmel awal, tazmert-agi n ḥellu, i d-tehder fell-as Tira Iqedsen, ad tt-nwali daɣen-nni Lmasiḥ yefka-tt ula i imasiḥiyen, wid yettamnen. Ad nɣer di Marqus, ixef wis 16, taṣeddart 17, 18, ak-iqqar tan licarat ara yeddun d wid yumnen, wid yumnen s Lmasiḥ, wid yumnen s yisem-iw. Ak-iqqar s yisem-iw zemren ad ssufɣen lerwaḥ n diri, s yisem-iw ad hedren tutlayin tijdidin, s yisem-iw ma yella qqsen-ten izerman, neɣ swan ssem ineqqen, ur sen-ixeddem ula acemma. S yisem-iw ma sersen ifassen-nsen ɣef wid ihelken, dɣa ad ḥlun. Tagi d tazmert daɣen i d-yefka Yasuɛ Lmasiḥ i wid yumnen yis, wid yumnen s yisem-is. Bɣiɣ kan, uqbel ad nkemmel ameslay ɣef ḥellu, ad wen-ǧǧeɣ la pause-agi-nni d tawezzlant, u ad nuɣal ɣur-wen ad nkemmel ameslay. Taṣebḥit iṭij urɛad ur yuli, kkreɣ ad ḥemdeɣ Sidi Ṛebbi. Ḥemdeɣ netta yellan d agellid, abrid n tidet yemli. Ttweḥḥideɣ ayen ixleq irkelli, isaffen, idurar, igenni, izeǧǧigen d mkul wa s zzin-is, ifrax igenni ttɣennin. Alleluia. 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 yeqbel fell-i. D netta i yi-ibeddlen tikli. Deg wul-iw yeẓẓa lehna d tlelli. Yid-s ay tecbeḥ tikli. Amidag ɣef tayet i t-yewwi. Ad yekkes ddnub yellan deg-i. Ittusemmer ur yexdim lbaṭel. D tidet d mmi-s n Ṛebbi. Alléluia. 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 Taṣebḥit iṭij urɛad ur yuli. Kkreɣ ad ḥemdeɣ Sidi Ṛebbi. Ḥemdeɣ netta yellan d agellid. Abrid n tidet yemli. Ttweḥḥideɣ ayen ixleq irkelli. Isaffen, idurar, igenni. Izeǧǧigen d mkul wa s zzin-is. Ifrax igenni ttɣennin. Alléluia. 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 Tarwiḥt-is yefka d asfel fell-i. D netta i yi-ibeddlen tikli. Deg wul-iw yeẓẓa lehna d tlelli. Yid-s ay tecbeḥ tikli. Amidag ɣef tayet i t-yewwi. Ad yekkes ddnub yellan deg-i. Ittusemmer ur yexdim lbaṭel. D tidet d mmi-s n Ṛebbi. Alléluia. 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 Imdukkal, timdukkal, nuɣal-d ɣur-wen i wakken ad nkemmel aḥric-agi wis sin ɣef ayen i d-newwi ameslay ɣef ḥellu. amek Sidi Ṛebbi yebɣa ḥellu, amek yebɣa i win ihelken ad yeḥlu. Bɣiɣ kan ad nkemmel ameslay, amek nenna-d belli di Lɛehd Aqdim yesseḥlay, Sidi Ṛebbi yesseḥlay, nefka-d amedya n umḍebber n lɛesker n Sirya taqdimt, donc Naɛman, nehḍer-d daɣen i Lmasiḥ s timmad-is, yesseḥla aṭas imuḍan, di Linǧil ad nwali aṭas imukan anda yesseḥla imuḍan, wid yesɛan lberṣ, wid yedreɣlen, wid yesɛan lerwaḥ n diri. Mačči kan yesseḥla imuḍan, yessker-d ula wid yemmuten si lmut ɣer tudert, yesseḥya-ten-id. Ad nwali daɣen-nni tazmert-nni n ḥellu, nwala-d yefka-tt-id i yimceggɛen-is, neɣ inelmaden-is. Inelmaden-is, yefka-yasen tazmert ad suffɣen lerwaḥ n diri, ad sseḥlun imuḍan. Tazmert tameqqrant ula d tin yesseḥyan lmut, nenna-d daɣen-nni, win yettamnen ula d amasiḥi, ma yella yesɛa liman s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, yenna-ak di Marqus, ixef aneggaru, yenna-ak ad sersen ifassen-nsen ɣef imuḍan, dɣa ad sen-d-ittunefk ḥellu. Bɣiɣ kan ad d-smektiɣ belli ḥellu si lebɣi n Ṛebbi i d-yusa, mačči si lebɣi n wemdan. U daɣen-nni, mačči kan axaṭer nekkni neẓẓul, akken qqaren s tefransist, automatiquement Ṛebbi ad yesseḥlu. Annect-agi, yani, yettwaqqnen ɣer lebɣi, akken qqaren s tefransist, souverain, lebɣi n Sidi Ṛebbi, d netta ara yesseḥlun melmi yebɣa, akken yebɣa, di lweqt i iwala netta yelha neɣ yewweḍ-d i wakken ad yesseḥlu amuḍin. Ad nkemmel awal, ḥellu-agi yebna-d kan ɣef ḥellu n lǧetta di lehlak, neɣ daɣen-nni yeɛna ayen nniḍen. Di tira iqedsen ad nwali belli Sidi Ṛebbi yebɣa ad yesseḥlu tarwiḥt-nneɣ, ad d-ixleq deg-neɣ ṛṛuḥ d ajdid. Akka i s-yenna Nnbi Dawed di Ihellilen, aṭas imukan anda i s-yenna: "A Sidi Ṛebbi, sseḥlu-yi, xleq-d deg-i ṛṛuḥ d ajdid, i wakken ad bduɣ daɣen tikli yid-k, am akkenni d ajdid yid-k." Axaṭer, ayetma yessetma, lǧetta tezmer ad tesɛu lehlak, meɛna daɣen ixef-nneɣ neɣ tarwiḥt-nneɣ daɣen tezmer ad tesɛu lehlak, tezmer ad tettwajreḥ, ad tettwajreḥ s yir awal, ad tettwajreḥ akka s lḥaǧa yeḍran di tudert-nneɣ, ad tettwajreḥ s ccer i s-nexdem. Amdan, yal amdan, yezmer ad yesɛu lehlak i d-yeqqnen ar yixef neɣ ar terwiḥt. D acu yebɣa Sidi Ṛebbi mi ara d-yas ar ɣur-neɣ? Ad d-yas s Ṛṛuḥ-is Iqedsen a ɣ-yezdeɣ, akken i d-yeqqar di Ṛumya 8, taṣeddart wis 16, Ṛṛuḥ Iqedsen i ɣ-izedɣen, yettcahid di ṛṛuḥ-nneɣ belli d tarwa n Sidi Ṛebbi i nella. Ma nella d tarwa n Sidi Ṛebbi i nella, yettufka-yaɣ-d Ṛṛuḥ-is, Ṛṛuḥ-is ad yebdu daxel-nneɣ, akken qqaren s tefransist la restauration, ad iɛawed lebni, ad iɛawed lebni n terwiḥt-nneɣ. Amek? Ad tt-yesseḥlu si lehlakat ay tesɛa. Lehlakat ay tesɛa, akken i d-nniɣ, yezmer ad tili ahat d lemrara, yezmer ahat ad tili d cceḥna ɣef wayeḍ, yezmer ad tili ahat ixuṣṣ-ik ssmaḥ, ur tsemmeḥeḍ ara, neɣ teččureḍ d urfan daxel-inek. Annect-agi akkit Sidi Ṛebbi deg wawal-is, ad nwali belli yebɣa ad isers afus-is ɣef tɣawsiwin-agi i izedɣen amdan. Akken ma tebɣiḍ ili leɛmer-ik 20, 30, 50, 60, 80 iseggasen, icebba Ṛebbi, Ṛebbi yebɣa tarwiḥt-ik ad tt-yesseḥlu. Yebɣa tarwiḥt-ik ad s-d-yefk am akken d tudert tajdidt, ha? Mmektit-d acu i d-iweqqa wawal n Sidi Ṛebbi di tebrat n Bulus n Kurintus, tabrat tis snat, ixef wis 5, taṣeddart tis 17, anda yeqqar: "Wid yellan di Lmasiḥ, atnan am akken yuɣal d taxelqit tajdidt. Ayen akk iɛeddan, neɣ ayen akk n zik, iɛedda ifut. Atan tiɣawsiwin akk yellan, leḥwayeǧ akk yellan di tudert-is, ad uɣalent d tijdidin, am akken Sidi Ṛebbi ad s-yefk tudert tajdidt. Dinna, Sidi Ṛebbi yezmer ad d-isers afus-is i wakken ad yesseḥlu daɣen tarwiḥt-nneɣ. Ama di lkeṛh, ama di leḥsed, ama di leḥqed, ama di lqerḥ i nɛac di tudert-nneɣ, di temẓi-nneɣ, neɣ di lɛalaqat-nneɣ di twacult-nneɣ, di lɛalaqat-nneɣ di lxedma, di lɛalaqat-nneɣ ula di tmezgida, aytma yessetma, d même di tmezgida, lɛalaqat-nneɣ zemrent ad xeṣrent, u lɛalaqat-nneɣ, axaṭer yir imeslayen, yir wagi, yir wihin, dɣa ttawin-d lehlak i terwiḥt. Sidi Ṛebbi yebɣa ad s-yefk ḥellu i terwiḥt. Ihi, tazmert n Sidi Ṛebbi, s tezmert n wawal-is, s tezmert n Ṛṛuḥ-is iqedsen, daɣen Sidi Ṛebbi yessexdam atmaten, tisetmatin, yessexdam tamezgida-ines, i wakken win ihelken, ama di lǧetta-ines, ama di terwiḥt-ines, ad s-d-yefk ḥellu, ḥellu inekmalen. Xaṭer Sidi Ṛebbi ma yesseḥla kan, yesseḥlay s ḥellu d anekmal, yeččuren, mačči kan d azgen, ha? Ihi, ma yella smeḥsis-d i umeslay-agi, bɣiɣ Sidi Ṛebbi ad d-isers afus-is fell-ak neɣ fell-am, ma yella thelkeḍ, ama di lǧetta, ama di ṛṛuḥ, ttmenniɣ Sidi Ṛebbi ad ak-yefk neɣ ad am-yefk ḥellu d ameqqran inekmalen s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ǧǧiɣ-awen lehna, ad yili yid-wen ḥellu-ines akked lbaraka-ines.